Hi, kapé nolu aidungai, aro ngo pagaila dung. Ngo video tém bonai lumang asin. Kapila émlo, ngoluk majollo katokmang. Ami lunam mote, onibar yumodo patjon konné bulu Rongajan tiniali, Rongajan to bulu party dokapé gíkang, gari rétung émna, notun gari ém. Édémpilang buluk tíngge banggela bulu Numaligarh tiniali lo pan dokapé gíkang, yumod 2টামান বজাত। 1টামান বজাত aru bulu party dokapé, pan dogela tu 24 ঘণ্টা ko kulila durak, pan dukan, gumti dukan, 24 ঘণ্টা kulila durak. Holokké gíla toku ém, sok sokanam Bibuda bangkada, bulu engineer ai, Bibuda abuna, bangkada, engineer ai bulu, ngolum kasi mosi ragai. Orok buluk patjon dok ejon konno Numaligarh tiniali lo gíngkang. Holok holok gíla toku ém, Babatan agotto turning do, orokké Bibuda abu lukam dak, bík ngolu amik tannam mote, amik lunam mote, lukam dak dai gari dugnar besi speed po dug yok, gari dugnar lukam dak no posob lagi mang, ngo tu malanam na, lukam. Odeng bos turning dém guri do ém. Ísíla tup kap kangkung bí, Bibuda bí seat dém gonggabla kamdak, bík tennan driver rok seat dém gonggabla kamdak. Logalog turning do, ísílo tup kap tok ngomdak. Tup kapla ungkua Bibuda ké alak son idé. Idé, idokké katokuma. Alak son ar. Okol gute arang ké alo ba dirpakka émdak arang ko. Édémpilang, bík alak soném takpagi pamna tatbek dung. Kobor ko parung. Orokké logalog tinjon konné bangkada logalog death kang. Orokké majot ké tenne dé. Majot ké tella rungai émdak logalog majot dok. Majot dé tu okko sin kamang. Driver dé idé. Idé ako, orokké majot rok bostu ré, idé bostu porila. Bitor guni angkang, bitor guni alang pisot bím Golaghat lo dugop tagai émdak. Golaghat pímang orapé sikang. Death kang. Airupé murder panam bangkada bulu, Bibuda bulu. Airupé ngoluk légélo somanir mana dora. Eta Bibuda mé Guwahati hospital bo létung. Supaksin bím akang kamang dak besi. Jiman pare ngoluk company é ohai ladung, company ro amin ngoluk PKC. Buluk ngoluk majollo tinjon né konné katokuma. Ngoluk kéralo katokuma. Logalog spot death kang, logalog sikang. Ngoluk majollo dudak do ngoluk légé yirman soman na ngolum aipé sin angodak sin. Ngolum room nopé dukluk daga koi. Bí bike ém bom dagai. Bibuda bulu, bangkada bulu, bike ém bom daga sin. Ete ngoluk légélo tumun daga sin. Room dop ngom légélo kako pusin ké dagai. Bangkada bulu, Bibuda bulu. Airupé murder panam, eta buluk ukmarang aipé murder larung. Besibhag Bibuda ké ukmarang murder yarlung. Yamnam lata gongai. Eta jiman pare company é ohai dung. Jiman pare tani apa ohai apa. Aro ngoluk majollo buluk tini goraki katokumang. Aipé murder arung ngoluk company gutei worker staff gutei murder amnarung. Eta bulu bangkadak Bibudak kebun gerem kamle mixable biddak. Silo gianggel karung tani gerem kabeng ma. Édémpilang ngolu airupé murder kang mixé sin appíngké biddung. Ngoluk majollo kamang. Eta nolum appíngém ludung, ngoluk bíro bírmang appíngém. Ngok channel jigodí prothom péng idu video dém bonaidung, accident nam nokkém. Aro ngoluk bíro bírmang tato yayo, édíko bike ém dukdakjin, nolu tínggelam besi dukyok, speed pésin dukyok, normal 40 aro 50, édémpé besi dukyok. Sim sirok sísané kokang kélut kapídaga. Bike ém rébimílo kapídaga. Asar yukampé, asar kab yudon, édémpé yumínna gídak. Eta ngo molo room nok gílenna dukan pé gídung. Édílo yudbot kason patta patomang. Asar yungkanang bikang, asar yubomkang. Édémpé nolum appíng lupa lagdung. Édémpé dukyok bike ém. Appíng. Jiman pare nolu control pé duklang, aso aso pé duklang. Jiman pare ngolu pak bike ém dukto, aso aso pé dukto. No édíngko duklang, speed pé dukmílo ukum nom dana pé dakong. Aso pé dukgomsin dari pé yakupé. Na aso aso aram pé gípanam ukumpé. Jikunu okolai gídakkom aram pé gípanam. Eta ngo town pé gídak, okolai duk, ngo war pé popé. Édémpé ma. Aso aso pé duklang, no mérang na, ngokkém nang, so kusini kamang. Eta sim sirok kapídaga, silencer ém dakpagye. Atungko lapagela kapídaga, ekdom pura iye, bong, bong, bong émna. Nolu 15 August katéipé, jiman pare police é bulum tulaidung. Eta susin ngokké video ngédung. Ere, nolu édémpíyo. Eta ngokké video ngiddo. Aro ngok channel sok sok subscribe mare de nom subscribe lagtoka. Aro ké dunai ké bell icon dobailang. Jiman pare share bilang in video dém. Aro ngokké video ngiddo. Bye bye.